So yeah, this was the last slide I wanted to show you. I think to conclude, one of the keywords to describe my work is experiential. My inspiration often comes from natural phenomena like clouds or shadow, wind, or something, something around our environment. And although they're transient and temporary elements, the only way to sort of perceive them is to be there and then to feel them through your senses. And then I think it's a really personal but beautiful thing, And then my work sort of explores that element. And then this is why, for me, the body is so importantly integrated and plays an essential role in my work. And I think I'm going to continue to explore how I can challenge the materiality of fashion in the future too. And that's the end of my talk. Thank you so much. Yeah, does anyone have any questions for Ms. Takeda? Yes, in the back. I was just curious on your shadow pieces, is why you chose to drill by hand versus some sort of digital. Sorry. On your shadow pieces, I was curious why you chose to drill by hand rather than using some sort of digital fabrication technique. Well, that's a good question. I was so sort of in a small bubble. That time I didn't really think of other technology to make holes on a sheet of metal. There's a technique called photo etching, which I actually tried later on, and it worked really well. But then, technically you can use technology to do the same thing on a sheet of metal. But then what I find interesting is that because it's all done by hand, you make mistakes. It's never going to be perfect or immaculate, and some holes are sort of joined together, some are a little bit sort of not perfectly in order, and then that's sort of the charm I think you can have, because I use the photograph and then digitally process it, and what's the word? Halftone. You do the dot thing. Yeah, halftone. Yeah, halftone. So it's all kind of digital, and then I think it's nice to have some sort of hand touch to it, because otherwise it's all just going to be sort of quite cold pieces. And then because I didn't intend to mass produce them, it's a lot of work, but I sort of enjoyed it in a sense. Do you think that have you sold some of those pieces? Do you think that customers or clients would kind of give more value to that because it is hand done rather than laser cut? Yeah, definitely. I think so. When it's one of a kind handmade pieces by myself, it's obviously, you can't mass produce them. And I'd like to keep that value actually, because to be honest, I tried to make some pieces, with photo etching technology, but it just didn't feel so precious to me after a while. So with this specific collection, I'd like to, at this moment, I'd like to stick to this handmade method. Thank you. Any more questions? Thank you very much. It was really wonderful to see your process and the evolution of your work from your time at Central St. Martin's to then to RCA, and
It was a really interesting evolution. Thank you. So yeah, I'd like to thank both of our keynote speakers for sharing such incredible, different work and process today. First of all, though, I'd like to ask Ms. Takeda to stay on stage, and I'd like to ask Ajahn Pitpaprai and Mr. Nakazoto to come on stage and for gift giving. On behalf of the students and faculty of Rangsit University, we would like to thank our two keynote speakers for sharing their work and their vision and their ideas with us today. Thinkers, critics, writers, and general just amazing talent to converse free and unrehearsed on stage. Today's topic is physique, fashion in the spirit of age, and our moderator this afternoon is fashion critic and deputy editor of Vogue Thailand, Kun Wacharin Pongsai. Please join me in welcoming Kun Pacharin to the stage, as well as our panels. So for today's discussion, it'll be mainly in Thai, and I'll act as a translator, and I'll translate it to English for our international guests. สวัสดีนะครับคณาจารย์แล้วก็ท่านดีไซเนอร์นะครับแล้วก็นักเรียนนักศึกษาน้องๆทุกคนนะครับก็วันนี้ก็จริงๆเราได้รับโจทย์มาพูดนะครับก็อาจจะเป็นชื่อเรื่องก็เรื่องฟิสิกส์ที่เห็นก็อาจจะเครียดหน่อยตอนแรกเรารู้สึกเราเครียดเหมือนกันดีไซเนอร์ทุกคนก็เครียดเพราะว่าฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบฟิสิกส์กับดีไซน์หรือฟิสิกส์กับอาร์คิเทคหรือฟิสิกส์กับแฟชั่นมันดูเป็นอะคาเดมิกมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงตัวเองพอดีผมทำเกี่ยวกับแฟชั่นมีเดียนะครับทำแมกกาซีนอยู่ก็มานั่งคิดดูอีกทีนึงคิดไปคิดมาตอนแรกเรารู้สึกเกรงอ่ะว่าแบบเราจะพูดอะไรดีอะไรเงี้ยแต่ไปมาก็กลายเป็นว่าอ้าวมันเกี่ยวข้องกันดีกว่าก็เลยรู้สึกดีและอย่างน้อยก็วันนี้มีlegendary ทั้ง3คนนะครับเพื่อเป็นท่านที่เป็น expert ในแต่ละด้านมาคุยด้วยก็รู้สึกผ่อนคลายไปได้เยอะก็เดี๋ยวขอแนะนำนะครับทีละคนนะครับก็จากท่านแรกนะครับพี่ประธานนะครับคุณประธานเป็นพี่ใหญ่ของวงการอาร์คิเทคแล้วก็แมกกาซีนเนี่ยก็อาร์คิเทคถ้าใครอ่านหนังสืออาร์ตโฟดีนะฮะพี่ประธานเป็นบก.มายาวนานมากกี่ปีนะพี่28 ปีป่ะ25 ปีก็28แล้วก็อีกท่านนึงนะครับพี่รองจิตสิงห์สมบูรณ์นะครับครับพี่รองเป็นพี่ใหญ่ของวงการแฟชั่นคนหนึ่งเลยนะครับก็เป็นพี่ที่แบบนำความซ่ามาเติมในวงการได้ไม่สายเราเป็นดีไซเนอร์ให้กับเกรย์ฮาวก็ดูแลเกรย์ฮาวมาจนถึงวันนี้หลุดพอๆกันนะฮะ ทุกคนก็เคยเป็นแฟนเสื้อของพี่รองมาหมดเลยนะครับเด็กๆยุคนี้ด้วยส่วนสุดท้ายก็เป็นเดี๋ยวต้องขยับออกนิดนึงนะจะได้เห็นคุณแพทนะครับเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ Realistic Creation ก็สำหรับยังดีไซเนอร์หลายคนก็น่าจะคุ้นตาเพราะเราก็นักเรียนใช่ไหมเพราะว่าได้ผ่านการคริติคของคุณแพทมาหมดแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเข้าเรื่องนะครับอาจจะตะกุกตะกักช่วงแรกนิดหนึ่งเดี๋ยวเราคุยไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีประเด็นหรืออะไรยังไงเดี๋ยวช่วงท้ายๆนะครับลองเก็บคำถามมาเลยเราแชร์กันดีกว่าคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของการแบบเราให้ไอเดียหรือนักเรียนทุกคนหรือผู้ฟังมารับแต่ว่าเป็นการแชร์กันมากกว่านะครับเพราะว่าถามในวันนี้หรือเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบตัวเราเองก็อยากรู้เหมือนกันครับแรกก่อนไหมฮะ So today I guess Kun Wacharin was saying that at first the topic of physique seemed a little stressful, a little academic, but I think with all of the experts that are up here, it should be no problem at all. It should be a really fun conversation. So quickly, I'd like to introduce our guests today. First of all, right next to me is
Kun Pratan, and he is the editor-in-chief of Art 4D magazine and Architecture and Design magazine here in Thailand. Then we have Kun Jit Singh, who is the head designer of Playhound, a really great fashion label here in Thailand. And then last but not least, we have Kun Pat, who is the head fashion designer of 4x4 Man. So we have a great team of people who deal with fashion and design in very different ways today. ครับตอนแรกขอทุกคนมี2ตัวใช่ไหมโอเคโอเคครับก็เริ่มแรกเราจริงๆขอเป็นคนถามดีกว่านะฮะเพราะเขาอยากทราบเหมือนกันว่าแต่ละท่านคิดยังไงพี่ประธานดูแลเรื่องอาร์คิเทคเรื่องดีไซน์อย่างเงี้ยคิดว่าโดยตัวของโครงสร้างหรือตัวบอดี้อย่างเงี้ยภาพรวมครับพี่ประธานเห็นไหมฮะที่มันเกี่ยวข้องกันที่แบบจริงๆพูดไปเรื่อยไม่ต้องฟังคำถามไหมครับครับมันคำถามของพี่เอผมมักจะระแวงมันจะต้องพูดอะไรยากๆหรือเปล่าไม่จะเป็นเลยพี่ไม่ได้เป็นเลยพี่เอาเข้ามันมีไหมครับจะว่าไปมันก็เป็นศัพท์แฟชั่นนะสำหรับผมนะการมันก็เริ่มมาจากทำให้คำธรรมดาแค่เปลี่ยนเป็น QUE นะฮะมันก็เหมือนโคเทียหรืออะไรพวกนี้ไม่จะมีทัชของอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกถึงเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ในคำนี้มันฟิสิกส์ไม่ใช่ฟิสิกส์นะครับเบื้องต้นมันเป็นทัชของแฟชั่นซึ่งมันพยายามจะ redefine ความหมายดั้งเดิมของคำนั้นนะครับเวลาเราพูดถึงฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นไปได้เรื่องของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเรื่องของอะตอมเรื่องของหลักแรงโน้มถ่วงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในขณะที่พอขยายเป็นฟิสิกอลมันก็มีเรื่องของกายภาพมันเริ่มใกล้แฟชั่นขึ้นมาแล้วมันมีเรื่องของบอดี้เรื่องของอะไรต่างๆแต่ในความเป็นจริงนะครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบอะไรก็ตามเนี่ยเวลาเราพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เพื่อที่จะนำไปสู่การตีความการสร้างแรงพลังอะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างในแล้วตีความออกมาอย่างถ้าผมดูวิชวลนี้ตรงนี้นะเขาก็เป็นสเกเลตันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราก็รู้สึกถึงโหนี่มันแฟชั่นมากเลยนะเราเคยเห็นพราดาเคยเห็นใครต่อใครที่เขาเล่นกับกะโหลกอะไรพวกนี้เราเคยเห็นอาร์ตของเดมินเฮิร์สหรือว่าใครต่อใครที่เขาเล่นกับความดิบจิตวิญญาณเรื่องของเดวิลเรื่องของแองเจิลอะไรพวกนี้ครับอเล็กซานเดอร์ แมคควีนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบเล่นกับอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันมีพลังฟิสิกส์นี่ก็เป็นคำหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีพลังมากเวลาคนฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นการเปิดหัวที่ดีที่จะนำไปสู่ conversation ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับรวมไปถึงแรงบันดาลใจที่พวกเราจะเอาไปใช้ทำงานต่อไปครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะในส่วนพี่รองนะครับออกแบบเสื้อผ้าหรือในแง่ของแม้กระทั่งศิลปะเองคุณประธานตอบลึกซึ้งมาก ลึกซึ้งกว่าคำถามคุณเองครับ